Khamathā kasā hi khamataiyana. Mikumo mirinwui vangla khamathā kasā chili beauty leidalei. Thākha ithum Vareshibingwui vang khiwui vang eina khamathā kasā kaji hi khamataiya ngasāda mahaithu. Varivarali shitsanglu, shitsanglu, khamataiya ngasāda matuidalei. Iva khipākhalila khayonna masāmara da ning eina sakchangda hotnai. Kha ithumbing hi mili khamathā sāmisa kaji chi, nawui mirinli, iwui mirinli khamataiya ngasālaga okthuidaleila? Ajawui khararchan hi Bible pāmina mathālāk eina pāmihaida phaptādaleira. Chili zangser kahaina. Phaptāmeikhavai, David khipā, Saul khipā, Jonathan khipā, kala hili mingpanda khalei Mephibosheth khipā kaji china shamlāk eina hāngga. David awunga sālaga, kala Davidwui mirinli, kala Davidwui ringkakā eina yanghaiakha, awui mirinli challenge sakmeikap kaji hi King Saul ngasādaleira. Khiwui vang khala jiakha atam chili David hi naoshinaola ngasāsā, pangshapla maleisā. Saul awunga hiva awungala ngasāhaokida pangshap leilāk kaji akha ngasāna. Awungana ali sāthatkhavai kaphānda. Thākha awui vang china challenge sakmeikap kaji akha ngasādaleida. Kakhaneli Saul hi khipā, Israelnaobingwui awunga sākhare. Jonathanna khipā, Saulwui naomayara, Davidli leishilāk kaji. Kala Davidna Jonathan hi khipākhala da ana kahāng atam tharan, Jonathan hiva Davidli leikashi chi apreivana agaharali leikashi thāda leikashi mi akhana da Davidna hānga. First text li khayang atam tharan, 9 wui chapter 1 li khayang atam tharan, Davidna kahāng, Jonathanwui mai yangda lumashanmi kapai Saulwui shimkhur taifala da khangathingna. Chiwui atam chili Saulwui shimkhur hi chungkhamei thihaisai. Kha chiwui atam chili Mephibosheth kajipa hi, aja iwui tui kachungkha yonlapai hi pronunciation mamathāmana, laga miwui aming kachungkha zangdalei chi. Mephibosheth kajipa hi Jonathanwui naomayara. Saul eina Jonathan kathi atam tharan hi Mephibosheth hi zingkum 5 zatsai chi. Kala a hi aphei sheishuna. Chieina Davidna ngathingkhavā atam tharan, a hi Machir kajipawui shimli pamsai da hānga. Khiwui vang khala jiakha Saulwui naowui nao ngasāsai chilala, a hi shimpam luipam maleithu china. Khipāna thei, Davidna awunga ngasāhaokida Mephiboshethna awui shimpam luipamna da leihaiakha khangacheela ngasāsālapai da mina hānga. Kakhane sāda, Davidna Mephiboshethli phāvālaga awui ngalemli khuikharā hi, khiwui vang khala jiakha, Davidna awunga sālaga Mephibosheth hina awui group akha semlaga naoda Davidli rātākpaishina da khangachee vangla rākasem ngasāsāra dala mi kaikhana hānga. Kha hili text li, 3 li pākhayang atam tharanla ithumli kateokha ningli akha zangsaklui. Zibana awungali ngahānkaka, Jonathanwui nao aphei kateka akha lei da ngahānda leida. Athang David awungana phākhavā atam tharan, mei, Jonathanwui nao leidalei, Zibana ngahānka, Jonathanwui nao aphei kateka leidalei ji. Chithākha phaningvāyangna, Davidna ngacheelapai, mangacheelapai, ngacheehaokida chi sāsei tuiyarpa hi. Ali mangararkhavai Mephiboshethli ngalemli khuirāhaira jihaosa. Kha hili ngahānkāda khaleipana, Zibana ngahānkapana, Jonathanwui nao leidalei kho, aphei kateka leidalei da kahāngna. Chithākha ana ngahānkāda khalei maong hila, a hina nali kali khain tangda ngacheekhavai mangasāmara da ngahānkakala ngasāpaidalei. Khiwui vang khala jiva, chi atam chili Davidna mungkahai atam tharan, ali yangkashi shimkhur chiva, kala ali machāla leikasā chiva, awui wungpamkhong chi mangapaikhavai sāthatkhangarok kaji hi zatkhanāla ngasāsai. Chithāhaokida khangachee tuiyār eina kala kanmikhavai ngahānkakā la ngasāsālu hanthei. Kha ithumbingna phaptākapai akhana, khare kachāng Jonathan eina Davidna ngasoda leilaga ngashit rākahai akha leiwo. Jonathanna awungawui naomayara ngasāsai chilala, pangshap leilāksai chilala, avāwui kahāng nganāki kajipaliva, khamashung khangarongpa chili zatlaga Davidli leishilāk eina Davidwui mirin kanmide. Davidwui mirin kankhami atam tharan ani ngashit khangarok chi khikhala jiakha, naoda, iniwui naotunwui naotun eina tangdala yangmingarokse, lumashanmingarokse kaji chi anina tuingashit sāhaisai. Chithāhaokida tuingashitpa chi David eina, Davidna ungkashung sāsālapai. Kakhaneli, hipa hi zakkashi eina kasā maningla khamathā eina kasā sāra da, khamathā eina kasā ngasāsāra kaji kali theipaikhala jiakha, chapter 9 hili kathumshi zangda leide, lumashanmi kapai, lukhamashan tuiyār hi kathumshi zangda lei. Kala shokda khalei tuishot hi, Saul eina Jonathan theilaga zingkum 19 or 15, 19 kathāwui thili kashok ngasāsālapai. Chithākha phaningvāna, Saul eina Jonathan kathi atam tharan Mephibosheth hi zingkum 5 mang kho. Aruipaliva Davidna rākhangathing atam tharanva Mephibosheth hi ngalā khuihaisai, naola leihaisai. Chithākha mashoilākla hi zingkum 9 kathā langhaisālapai. Hipa hiva khangachee eina kasā maningla lukhamashan leikashi vang sākhamira da ningli chungmei shitsangda lei. 7 li yangsa. 7 li khayang atam tharan, mangacheelu jida lei. Mangacheelu chi tuiyār hi kathāda phaptāpaida lei. Awungana Saulwui shimkhur khipā taida lei kaji atam tharan khangachee ngasāpaiya. Da kha athang inala hāngpapamhaira. Hipa hi Ishbosheth, Saulwui naomayara thikahai thili Davidna Saulwui shimkhur taifala da ngathing khavā kasāna. Khiwui vang eina ngacheepaida lei. Gibeonite pashi yurchāt akha leisai. Gibeonite shimkhurpa hi yurchātpa hili Saulna awunga sāda leilaga, ashiwui miyur hili masāthatmara da tuingashit sālaga, Saulna awunga sāda leilaga, masāthatmara da tuingashit sālaga, Gibeonite wui miyurchāt hili Saulna thānlaga, rai vātālaga, sāthatmi kahai kasāna. Chieina David awungana awunga sāvālaga, kum 3 hi chāmrei rāhaowa. Chāmrei kharā atam tharan, Davidna Varivarali seihā kasā atam tharan, kathāokhala da khangating atam tharan, Varivarawui maringphā ningyāng makung chi leisai. Khiwuivang khala jiakha Gibeonite pashiwui shimkhurli Saulna zakkashi sākahai chi, chiwuivang eina chāmrei kharā ngasāsai. Chieina chiwui atam chilila, Davidna khangathing khararchan leida leida. Arui atam hilila Saulwui chinaongarā shimkhur taikahai leida leila da Davidna ngathinga. Khiwuivang khangathing ngasāsā, chiwui khangathingpa chi khiwuivang khala jiakha, Gibeonite pashiwui miyurbingwui vang ningyāng ungkhavai, sāthatkhavai khangathing sāsai. Saulwui shimkhurva, ana awui naongarābingwui shimkhurva thiserhao. Chiwuivang eina ana mi shini kapangkhuiya. Mi shini kapangkhui chi khipā mamei khala jiakha, Saulna khangashirwui naomayara khani, kala Saulwui naongalāvawui naomayara phangā da, mi shini hi khuilaga, Gibeonite pashi mili mikālaga, ashi shinili sāthathaowa. Chithākha yangna, David awungana Saul shi shimkhur taifala da ngathinghaiakha, khangachee leipai jinda. Khiwuivang khala jiakha Saulwui mirin hina khamathā masāhaitha, khamathā masākasā leihaokida, awui vang eina, awui naotunbing eina tangda kachot kachāng samphangda khaleina da. Chieina Mephiboshethla khangachee chi khaleina wo, awui mirin khuithuimihaipai shina da. Chieina Davidna ngahānkaka, mangacheealu. Kakhaneli, Mephiboshethna kathāda ngahānkāda lei, iva fa kathāna, mikumowui mirinli nimmeikharka kaji da hāngda lei. Khikha makathukka, khikhala masākathukka, pangshapla makhaleina, iva khangazannana da ngahānkā kasāna. Arui atam tharan, fa jiakha aman saklāka. Maningla, celebrities bing yangna, fali aman saklāk eina leidalei. Ishi shim apupa chila, ashi fa chi lakh akha mi ji. Laga mangmana jinu. Ita kakhong, ka kakhong, ta kakhong. Street dog bingla kaphāmeida khalei tane. Ishi khongnaiwui street dog bing ili machutlaga makhong china. Kha ishi shimwui lakh akha pa chi ili khongchon jiko. Kha lakh akha mida khalei te. Kha celebrities bingwui fa phaningvāyangla, iwui mirin, iwui tolopli athumli aman zangmei kharda nganaoda khaleine. Aman saklāk kaching sāi arui atamliva. Kha chiwui atamliva, fa jiakha, khikhala makathuk makānkhana khangasai. Chili langmeida, Bible hi pāyanglu. Ina chungkhamei yanghaire, kha katongava matheithuila. Kha 90% ina pākakhui hi, fa kashichin atam tharan, khamathāli mashichinmane. Khangazanli shichinne, katonli shichinne. Chieina Mephiboshethna hāngda khalei pava, iva fali ngazankhameine, fa kathāne kajine. Davidna khi khamathā sāmi. Firstly, Mephiboshetli ngathingvailaga mangacheelu, nali khamathā sāmikhangai chi khikhala jiakha, Saulwui ngalei saikora hi Jonathanwui nao Mephiboshetli hanmiserhaowe. Chiwui atamli awungawui pangshap hi khikhala jiakha, nawui ngalei leida khalei chila khuishape, na khikhala makhalei chila ngaleila mishap papame. 2 Samuel chapter 16 verse 4 li pāyanglu. Jonathanwui naoliva, ali Saulwui leida khalei lam saikora chi mide. Kakhaneli, aliva awungawui nao thāda Davidwui table hili phazārumra kajine. Awungawui table li phazā khangarum hi khayā kakā khangasā sāye. Kala khi mamei sāmi, Jonathanwui naoli table li phazā khangarum mang maningla, apreivala leire, naola leire, awui zākhavai mangkhavaila ana ngarānmira kajine. Chimang maningla, awui vang raola haimi papame. Chiwui atamli, aman sakmeikap kaji khida, achonthang iwui sermon li hāngpapame. Ngalei kaji hi aman saklāke. Zākhavai mangkhavai hi aman saklāke. Davidwui kharing kharaklila, ana mungda khalei atamlila, chāmrei rādalei. Thākha Davidna Jonathanwui naoli khamathā sākhami chi khi mameikhala jiakha, zākhavai mangkhavaila ngarānmidalei. Awunga pangkhavailila phazāngarumdalei, ngaleila midalei, raola midalei. Chiwui atamli haklala hakmeikap kaji, mathālala mathāmeikap kaji chi Davidna Jonathanwui naoli sāmi. Khamathā sākhami kaji hi ithum mirinwui khamathā akhane, beauty akhane. Vareshinaobing vangla khamathā sākhami hi mathāmeikap kaji beauty akhane. Khiwuivang eina ithumna mili khamathā masāmithu, masāmingaithu, kala mili khamathā kasā kaji hi maphaningshokthu. Aja zimiksho hi Davidwui matuihaida chiwui eina yangsārhaoke. Saulna Davidli kathāda yuishiphok. Davidna rai sālaga, yuilaga hankung atam tharan, shanaobingna ringphālaga, laa sālaga, pheichak sālaga, laa kasā tuiyār leide. Saul awungana mi thingkhali shaothatte. Kha David awungana mi thing tharāli shaothatte da, laa sālaga ringphāda masochikatte. Chiwui atam chili Saul awungali khi ningli rāzangdalei. Wungpamkhongli pamhaisai chilala, awui ningli yuikashi chi rāzangphok haote. Ana yuishida khi ning phaningdalei. Hiva ali kachipatna wo. Ali ngalei tangkhai ngarmikahai kathā maningmala. Chithangwui eina thuilaga Saulna Davidli mityang zangphok haowe. Mityang zangphoklaga Davidna awui vang pangshap mangasāhaila, David chi awui vang yuikashi ngasāhaowe. Awui vang yangkashi ngasāhaowe. Yangna, Davidna rai sāda leilaga Philistinenaobingli rai yuikhuilaga Saulwui wungpamkhong chi haksang khangai haksangdalei, pangshap leikhangai leidalei. Goliathlila mina maphaning kasālila yuishapdalei. Davidwui wungpamkhong haksangdalei te. Kha Saulwui yuikashi manga eina Davidli yangkashi ngasākhuihaode. Davidli yangkashi ngasākhuilaga Saulli pangshapla suitādalei. Aruihon hi reikasang thot ngasāhaokida yuishipailāk kaji thotna wo. I eina phoklaga, Nathumli yuikashi kaji hi leisālapai da phaninga, maleisā kaphāna haira. Ila yuikashi leiya. Thot hi reikasang thot ngasāhaomo. Yuishipailāk kaji thotna. Yuikashi hi khi eina rādalei, Saulwui khararchan kharang hing atam tharan, ning kateo eina rādalei. Ning teohaiakha yuishipailāka. Chieina ishi pastor na pulpit li lecture sā atam tharan, ning kahak tamsa, Vareshinaobing ning kahak tamsa chi, chiwui vangna. Yuikashi hina mili khamathā sāmi khangaila mazangmara. Yuikashi hina nawui pangshapla mangarumsangmara. Yuikashi hina nawui pangshap suitālei kho. Tangkhulnaobing hi ning haka da hānga. Ning haka da hāngakha ila hamsangrali mayarali, Tangkhulnao hi ning haka. Tangkhulnao hi ning kahak mang maningla, Vareshi ringponglila ning hakki kaji kaji hi darkar sāhaira. Ithumbing hina iwui vang khamathā sākhavai mang maphaningla, mili khamathā sāmika da ning phaningshi chiva, kala mili khamathā sāmikhavai da phāzatshi chiva, i khalattawui khangachāwui yuikashi leida khalei chi suitāmeira de. Khiwui vang khala jiakha mili khamathā shokngasakngaihaomo, mili khamathā sāmingaihaomo. Chithākha ithum khalattawui wuklungli leida khalei yuikashi pai suitāki kaji. Hili rāzangda khalei ithumbing hi mili khamathā sākhami tamsa. Mili khamathā sāmikhavai hotnāsa. Chithākha ithumwui wuklungli leida khalei yuishi kathei wuklung ningai pa chi suitāra. Vareshi sāhaiakha sāri kathar ngavailu, sāri kathar ngavai kahai kathāna kajina. Nawui kachama sāri chi khuishokhailaga aruiva na sāri kathar ngavaira kho kajina. Sāri kathar jiakha khikhala jiakha leikashi chukhami, pheomi khangarok khamathāwui pongli kahāngna. Sāri kathar ngavaiakha mili yuikashi maleialu, mili khamathā sāmingailu kaji pa chi, sāri kathar khangavai kasā, sāri kathar khangavai kaji chi, chili kahāngna. Ina manganāngaimeikap kaji, Tangkhulnaowui Vareshi hiya Sunday wui Vareshina da ve, da mina ngazek wo. Vareshinao kathānabing hila Bible kahak hak vamda da laala leipapamhaira. Kha mashungla mashung chi, khanganāla manganāngailāk chi. Hili rāzangda khalei ngathor pingailāk eina rālaga, Varivarali khorumngailāk rālaga, Sunday wui Vareshina nathum hi jiakha nathum nganāngaila? Manganāngaimada. I Varivara khipākhala theilaga, Varivarali shitsangda leilaga, na Victor Zimik na Sunday Vareshina. Khipāna nganāngaihaora? Manganāngailākmana. Manganāngailāk sāi chilala, ithumwui otsak hina Sunday Vareshi thāda theingasak chithāla. Ning machinglāk eina church li khonla mashoklengla, seihā sālaga ning machinglāk eina pamda lei. Church wui eina shokhaiakha khamathā otsak masāngaima. Chithāhaiakha Sunday Vareshi mashokmeida lei. Khamathā masāngailaga, khamathā kaji hi masāngaiakha ithumna khorumda khalei hi Sunday Vareshi thāda shokngasak chithāla. Achākumwui Mayongnam Long, Chansang Long, Warin Longwui base li ithumna intern athum sāda leilaga, khiwui vang eina ithumwui Vareshi hi Sunday Vareshi thāda theihaokhala kaji hi ithumla discuss sāi. Vareshi kasā hi Sunday Vareshi matheikhavai da church wui, ajakum ithumwui church, Tangkhul Baptist Church wui event yangna, Sunday makhaningli event la kachungkha hotnāya. Love Festival la hotnāya, ithum akha eina akha leishingaroksa da. Ithumwui mirin hi Vareshiwui khamathā pa chiva, Varivarali shitkasang mang maningla awui kahāng nganālaga mili khamathā sākhami pa hi khamathā eina sāda leida. Mili khamathā kasākhami pa hina otsak pa hi, chi pa china Sunday Vareshi mashokngasakki kajina wo. Church li mang khorumhaiakha mina yangkharā atam tharan Sunday Vareshi thāda shokngasakhaora. Khongnainaoli, ngasotnaoli khamathā sākhami atam tharan Sunday wui Vareshi thāda mashokngasaklākmara. Ithumwui thot hi tharkhamei ningkachāng atamna. Katharwui katharwui ningkachāng atamna. Zingkum 40 wui above hi matheithura, i 40 wui above mang hāthuda. I 40 mang zatfe. 40 wui below hi ringkahaokida ila experience haoda kathar ningkachāng atamna. Ithumwui ningkachāng hi ngatei ngateida ningchāng sālapai. Kaikhana sārili ningchāng sālapai. Sārili maningchāng khipā leisālapai. Sārili ningchāng crazy kazat mi leisālapai. Katharwui kathar fashion kashok theira de, ningchāng haokida update sāhaola. Iva electronics hi ningchānglāka. Malor kharar tuina ningchānga. Atam akhali iPhone hi thivālāksai, ara maningchāngthura. Kha iPhone ningkachāng atam chiliva yangna, iPhone 6s da wall kahakhali advertise kasā chi ya singkhuilākra kajina da. Khayonla maleimana, kakaila maleimana. Kha ningkachāng chi, chithāi, kathar kashok ningkachāngna. TV yangna, kathar kathar model shokdalei. Mathākhami, mathākhami shokdalei. Aruihon mobile hi leingarok haoda, pung hi darkar masālapai da ningli phaningsai china. Khiwuivang khala jiakha mobile lila pung yangpai haomana. Aruihon hi pung yangna, aman sakkhamei, mathākhamei, kala pung hi zanglaga phasālila khangachon kachungkha shokvaira da. Pung thihaora kajiakha pungla mathākhamei shokdalei. Musician bing, music ningsanglāk kahaibing phaningvāngna, guitar jiakha mathākhamei, mathākhamei upgrade sālaga longrokdalei. Recording studio la yanglu. Hi mathāi thāda akhonmang record sākapai leisai khare atamliva. Ara recording studio eina thāda mathākhamei, mathākhamei upgrade sādalei. Kharokla music la mathāmeidalei. Atamnala thotlala tharkhamei ningkachāngmang maningla tharkhamei hila darkar ngasākahaina. Ithumwui Vareshi hila chithākhameina, ithumwui kharing kharakli kathar ningkachāng thāda, ithumwui Vareshi mirin hila tharkhamei kaji chi darkar sākahaina. Tharngasaksa Vareshi mirinla. Vareshi mirin tharngasaksa jiakha nana Jishu Khristali shitkasangmang china shaprala? Vareshi mirinli tharngasaksa jiakha, na eina Jishu Khrista shitkasangmang maningla, nawui otsak khamathā sākashok, mili thak khamathā sāmikhangai kaji china tharngasakki kajina. Varivarali shitsanghailaga, nawui kharing kharak chili khamathā khamashung chi mathang mathang tamkhuilu. Vareli theikhaleoda katonga masārarmara. Kha Varivarali shitsanglaga mathang mathang khamathā chi khamashung chi tamkhuilaga mathang mathang sāshok mamānlu. Chithākha ithumwui Vareshi mirin hila machamla mathang mathang tharngasakra. Thotna kathar ningkachāng thāda Vareshi mirin hila tharkhangasak kaji chi darkar sāngarākdalei. Na ina Jishu Khristali shitkasangmang maningla, nawui mirinla mili khamathā sāmilaga tharkhangasak kaji chi darkar sādalei. Mirin hi tharngasaksa. Khamathā sākashap hiva Vareshi sāi chilala, rarsangda khalei mibing china khamathā sāshap kho. Paulna Philemonli chithi kakapi, New Testament lairikli zangdalei wo. Khiwuivang eina Paulna Philemon individual li letter kapilaga, kathara lairik ithumna shitsangda khaleili zanghaokhala da firstly question sāda. Individually kakapina da, kha hili tamkhui shukhui kapai ina kahāng. Paulna khiwuivang eina Philemonli kapihao? Onesimus hi Philemonwui araona chi, slave na chi. Awui eina Onesimus hi yamthuikahai. Chiwui atam chili slave bing hina master wui eina yamthuiakha athumwui mirin hi sāthatmi kajila sāthatmipai china. China Paulna aman saklāk eina kakapi chi khiwuivang khala jiakha, Philemon, Onesimus hili kha pheomilu kaji hi kakapi kasāna. Chithākha Philemon hi makaphāmila, khiwuivang eina Onesimus li mapheomithu kajipa chi text li ina yangga. Verse 2 li pākhayang atam tharan, Philemonwui church hili Vareshinaobing hi kachipa chi. Awui shim chili Vareshinaobing kachipa china. Kakhaneli, Paulna Philemonli kahāng, nana nawui church li kachiplaga, nawui yaonaobingli, nawui mibingli kachipda khaleibingli, nana leikashi khamathā sāmikahai chi ina shāda ningyāng ungi da hāngda. Thākha Philemon hila ili kashungmeikhar kaji, mathālāk kahai, mathālāk kahai mi akha da. Awui shimlila khokharum church la leilei. Kakhaneli, awui church li khorumda khaleibing chili khamathāla sāmidalei. Ana leikashi kahai chila tammidalei. Kha Paulna ali aman saklāk eina Onesimus li pheomilu da kapida khaleina. Chithākha khamathā kasā kaji hiva, Vareshi ngasayangsai chilala, chuikhamei mirinli ringda khaleibing khamathā step akha maningla? Chieina ithum Vareshinaobing khamathā sākhami hi tamsa. Jonathanna khamathā sāmikahai chi, Jonathanwui mik eina ringkaphā khangayam matheikhuisālapaiya. Kha awui naona ringkaphā kaji chi shānkhuida lei. Jonathanva raili thihaowa. Bangalore li pamlaga ithum hi akhava sālaga pamda khalei mi machungna. Miwui rao sālaga pamserda khaleina. Masāngaisai chilala, shimkhur sinā lupā lan darkar sāhaokida, chotlāksai chilala, mirin chikatlaga ngalāngphailaga, agato ngarā, achon ngarā, shimkhur ringphāmei khavai da ngalāngphailaga pamserda khaleina. Akhava kasā machungsālapai. Nawui otpamli nana khamathā sāmikahai kachungkha leisālapai. Nawui otpamli nana ngachonmikahai kachungkha leisālapai. Nali ngalāngda promotion mamithuda, nali ngalāngda salary mamataikāmithuda, ning suikatā kachungkha leisālapai. Ning mateolākalu. Nana mili khamathā sāmikahai chi mikumona matheisai chilala, nali kasema Varivarana mathingrik eina, tharchārik eina theida leiya. Bangalore hili pamda miwui rao sāsai chilala, wuk makhananglākalu. Nana, nawui otpam chili, mashungda, mathāda mili otram ngathāda leiakha, mashoilākla, Varivarawui sokhami chi mangapatlākla nali tāshungmira. Paulwui chithili, Paulna Titusli kakapi chithili, khanaowali, ana kupsanghaoki kajili, ana kakapi chi kathā kapi khala jiakha, Tituswui chapter 3:14 li, kaphā ot kasāli ngalāng chikatthei khavai tamkhui phalungra, kala aremawui mirinli maring phalungmara da hāngda leida. Ithumwui mirin hi khamathā masāla okthuiakha, arema mirinli kharing eina ngarichai jina. Nawui mirinli arema mirinli maringki jiakha, khamathā kasā chili priority milaga, khamathā ot sālu kajina. Jishu Khristana khamathā kasā hili kayākha sakta khuida lei. Pharisenaobingna Jishu Khristali khailan kasang sāda, Sabbathli kazāt raikhami hi ainna mayāla da ngahāna. Chiwui atam chili Sabbath jiakha aman saklāk eina Prohowui zimikshona da, otla masāla, seihā sālaga, aman saklāk eina mayonsāya. Chieina Jishu Khristana kathāda ngahānkā khala jiakha, Sabbath thang kaphā ot kasā hi ainna mayāi da hānga. Khamathā ot kasā kaji hiva Varivarawui ningchāngmeikap kaji akhana. Kalikhada church wui riyanna nali khamathā kasā kaji nali hindrance ngasāda leila? Church wui riyanpa chiliva khamathāpa, khamathā kasāpa china phāmei ko. Khamathā kasāpa china mashungmei. Khamathā kasāpa china ningchāngmei. Jishu Khristana chiwui atam chili Sabbathwui aman kasak chi saklāk eina leisai chilala, khamathā kasā hi khamathā eina, chipa chi Varivarana ningchāngnei da kahāngna. Ithumwui thot hi kathar ningkachāng thāda, ithumwui thot hi khamathā kasāli kahaowa thot akha ngasāsa. Khamathā kasāli ningkachāng ngami ava ngasālaga, Varivarawui ningkachāng lungli kharing ngami akha ngasāsa da, nathum saikorali shākhi khangasā khangaina, Vare sokhami ngasāranu.